الدناوي غاف تزرد فاشو الياسين خدم الميسيون الساكينه. والله ما زرع دم واحد سيت ولا كان لايف نكسر يوتيوب حنا هاد اكسلا اب انا اسسونا هكا عاوز ربي نكوني الساكينين الياس الساكينين نبغى هذا الدناوي نخدم ميسيون سبيسيال افيك ميكرو اوفير باش هذا الدناوي غاف لوفيرتور دو كابيتال. لوفيرتور دو كابيتال كشيني غام كيتسواليض. لوفيرتور دو كابيتال دم واحد ام كيتسنوض ام كيتسواليض لوفيرتور دو كابيتال. مي تصب لا كاميرا ني اين كان تصب لا كاميرا ني قيمه كنثليض قيمه كنثليض فوالا هذا بورطابل. داكور يتبوجيا خاطر يتبوجيا وي ام كيتسوالي اطاسي قارن الى لوفيرتور دو كابيتال اين ثم كيتفهم داك الشيء لوفيرتور دو كابيتال كينيا مش يتفهم دم واحد ساكن عم كيتفهم دم واحد. بون سا مونغاج في moi même دم واحد سي عم كيتفهم كنت ولا وي سي اون سي لا كونفيكسيون تاعي كاينه باللي لا جي اس كا الى وصل دم واحد سلغاكين هذا لا جي اس كا لقات دم واحد لوفيرتور دو كابيتال مي كنت ولا عن كاين دم واحد لا جي اس كا كوم تو لي كلوب دالجيري البروفيسيوناليزم جالس نتيشي وين كيقارن اونتا لا بارونتيز البروفيسيوناليزم الجيريان. Oui. C'est un professionnalisme défaillant. Les sociétés, les SSPA footballistiques en Algérie, les clubs algériens, oui. C'est des clubs en faillite en quelque sorte. C'est des clubs où les retours sur investissement. Où les retours sur investissement, c'est dans la GSK avec soi-disant la majorité des actions la GSK avec 80 milliards à 70 milliards. Tu injectes les 80 milliards pour acheter la GSK, bah, tu as investi de l'argent de la GSK parce que tu aurais des moyens que les clubs algériens, par exemple, les 4 clubs par exemple, qui dominent le football national les 10 dernières années, les clubs étatiques, les clubs les sociétés nationales. Oui, oui. Les 4 clubs, les 5 clubs de subvention de l'État, tu as à peu près une moyenne de 80 milliards à 100 milliards de budget annuel. Oui. Chaque année, ça reste entre 80 et 100 milliards par année. Les 100 milliards, ou les chiens retour sur investissement, c'est de l'argent jeté par les fenêtres. Oui. Ou les chiens réel investissement, ou les chiens réel retour sur investissement. Oui. Tout ça, نشتاقي راك دنا كدا واحد نشتاقي كي من غالا ومن غالا اوطون بيرسونال ما كونفيكسيون بيرسونال ومن غالا بلي كدير سير غاز وي هذايا لا جي اس كا الغاز ديال سامون باش في مو ماده وي بيان سور مي ومن غالا بلي كدير ان نوم وي ومن غالا ديال كاين ان نوم كوريكت محسوب intègre un nombre d'affaires digne de ce nom, c'est-à-dire la GSK ou Minrara, parce que réellement la GSK, c'est un. Mais souvent, par exemple, la GSK, c'est le football, c'est l'identité, c'est le محبين, c'est la GSK, parce que c'est une affaire commerciale, c'est une opération commerciale à Guinée. Oui. Maintenant, c'est côté commercial, il n'y a aucun bénéfice pour le futur acquéreur de la GSK. Mais il a une محسوبة physique qui est guerre gaz de la Kabylie. Même en dehors de la Kabylie, c'est vrai, la GSK c'est financé la Kabylie parce que la GSK a qui dans le football. C'est un symbole. شو الدراسة c'est الحوايج. Oui, oui. مي ومن غالب بلي كدير سير غازالات باسكو ولاش ريتور سو انفستيسمون اكيد وكاوكيني غيقبلن هادي سادي باسكو لا جي اس كا لو بروبليم سي كو سي با لي 80 مليون تاع لا جي اس كا لا بروبليم وي وي لو بروبليم سي اباري لاشا لا انفستي دي لا جي اس كا pendant des années 10 ans 20 ans à venir نعيشو
المصاريف دائما ولاش ان روتور سور انفستيسمون وي. دي دو والربح ان هذا. ولاش ان روتور سور انفستيسمون دو دو ولاش ان تيران محسوب بروسبير بور الانفستيسمون الجيري ما تبغض تخدم ذاك الرزق وي فهمتي ما تبغض تنفيستي ديما وي وكتا جانا اطاس لي كونسيديراسيون يشمل والزمير دار نكون غير لا جيسكا لا سوليسيون بور موا نيك pour moi qui n'est ni l'ancienne direction, ni l'actuelle direction aux ménages la GSK sont les aides dans une société nationale. La غالبا كي أكاد le football national. Donc, soit on parle de choix oui. On parle de choix, soit accepte la situation actuelle. نقيم نخبط شي طاح لي بروبليم وي من دوا دي 5e بوزيسيون 6e بوزيسيون انت لعبت دي محسوب لي سيكون رول وي توجور انا وين باقي في الدوله الجزائر وي الانستال دو سي ار بي الام سي ا اليو اس ام شي الصيف شي باغ اكزومبل لاني باسيت ديال واحد نكوني اون دومي فينال دي كوب دافريك وي كوب دافريك قدام واحد كوب انتر كوب كونتينونتال وي عرض كان دي زاد دو 2 مليار وي اتوالد اون ميم محسوب اون باراليل لا ميم بيريود وي الصيف دون دي سيتياسيون محسوب ديفيسيل وساعنا خصني يجوك كان اون ناد لا ولايه سنا الوالد لا ولايه ني سيتي الصيف كاين 7 مليار مقل كان قدام واحد نكوني اون دومي فينال مي سمحيك الياس سمحي تسوي دي شيفر كي نسون با اوتونتيفي كش كانت ندينا انا فوالا اديني راك لو نو خاطي سونجاجي دي شيفر ريان بروف باللي لا انت كاكي بالك تغريط سور لي ريزو سوسيو كاش حاجه يفو با ميلي الحوايج كاين الياس نكون نهضر انا غيد نكون ça nous intéresse pas تورا هذا سنيني نو الياس الى هنايا وتصور خاطر اون فا با اونتري دون دي بوليميك ستيريل ذا شود الحل امكرا ذا شود الحل ما الا ولاش لوفيرتور دو كابيتال امي سوا دام واحد نقيم دي لا سيتياسيون اكتويل انت تلعب توجور لي سيكون رول نقيم كيان افيك دي بيدجي 25 مليار بارانيا شويه لي زاد شويه نربر شويه سيا انت كلاسي 5e 6e 4e وي كاينين soit à des sociétés pour moi la meilleure solution c'est une société nationale nous connaissons une meilleure que le bon Algérie mais الياس لان وذي يوغين لا سوسيتي ناسيونال اش وغف الا لو كانوا لا سوسيتي ناسيونال هكا قدام واحد لانه قال لك يقارن لا سوسيتي ناسيونال لا بور دي ريزون اكسترا سبورتيف يوغين لا سوسيتي ناسيونال ونكتمل هذيك السنه مي بور دي ريزون اكسترا سبورتيف يبغانا لا سوسيتي ناسيونال مي بور موا سمحي كان الياس اسكو دغا سي بور دي ريزون اكسترا سبورتيف يوغين لي سوسيتي ناسيونال كرا تربع تاكينيا اسكو بور دي ريزون اكسترا سبورتيف non c'est des arguments extra sportifs pour défendre leurs intérêts individuels. Les deux à la fois. Les deux à la fois, voilà. Les deux à la fois, de les deux à la fois. Pour moi, les deux à la fois. Deux, c'est des personnes lâchées normalement nous connaissent, c'est une vision. On respecte la vision. Oui, absolument. On n'est pas d'accord, mais on respecte les idées. Absolument. Nous venons l'intérêt extra sportif
وبعد créer extra sportifs, ils sont manipulés par des gens extra sport, extra sport carrément, extra football carrément, à des fins personnelles. Voilà, tu utilises Ils manipulent des gens qui parlent d'une l'inkhira, une variété l'inkhira, tu utilises des arguments extra-sportifs pour défendre leur position parce que il y a vraiment il y a les rouages, il y a ما jamais de ça, non, non, pas de société nationale, pourtant, Smith la Jumbo Jet, c'est une société nationale, il a fait la GSK, n'a خطير. l'onième, les joueurs, ils sont, enfin, ils émargent à l'onième, soit خلصون, ça a des avantages, ça a un net, تلحوا مليح la GSK. هكا دام واحد دواز بصح دام واحد بصح سي دي جون يعني محسوب لو كان نهضر كان محسوب دام واحد تسمعي لا سيتياسيون كي لي جون كيني اكسترا فوتبول كاريمون ا دي فان بيرسونيل تيليزين تمانيبيلين الغاشيت وكذا كيسيزي كيلات مي لا قد نيت الحاجه بور باكيني بيان سور الوقت موحشي حنا شي فلاس فور بي وي نهضر بليس باسكو il a présidé la GSK une période. Absolument. Quand même ça, il les a mis de côté, il les a écartés quand même. Il était avec tous ses défauts. Les défauts. Il a fait quelque chose dedans, la GSK, il a remporté malgré les erreurs qu'il a les erreurs, c'est la famille, c'est mon pari, c'est bon, c'est mais le وقتيس محسوب وكان يديو الدكتور اكسترا بول à un moment donné يظهر فيه l'ancienne direction à sa tête ماشي بحال يظهر فيه مي ومن بعد خدمن دارو تو اكتيرمون خدمن دارو تو كاين دي فورما والله لو كانت تسيدير سوسيتي ناسيونال ما قبل حد واحد سوا une solution ديال سوا ليطا تسمى لي سوسيتي ايطاتيك من الفوتبول الجزائر سوا فغتيوك elle aura tous sur le même pied d'égalité que les clubs algériens. Donc, elle fait toutes les sociétés nationales, elle fait qui est injecté par les sociétés nationales, sur le même pied d'égalité. Elle a jusqu'à ce que une société. Parce que c'est le travail qui va primer, c'est le travail qui prime mondial. Mais tant que l'indicateur n'a que la subvention par l'État, ça fait que les gens qui ont يونس كذا 100 مليون سنة قضية يونس كذا 500,000 مليون أكدي ولا ميم شوز هنا أكدي يقبلوا زوج مليار سي با نورمال في المارشي كيما تحض تجارة tout au long de l'année avec 20 milliards وكذا un club qui gère son club tout au long de l'année avec 120 milliards par budget annuel زوج مليار tu peux pas concurrencer tu peux faire une surprise زعما تعدي l'année كي تيري une forêt تيري كي الحوايج يجري tu vas créer une surprise mais c'est la constante des خدمين c'est un travail n'a des résultats stables tout au long de 10 ans en moyenne même à court terme tu peux pas les réaliser ما تكون les surprises كي une année là شو بعد تواضع تخسر parce que c'est l'argent pour récupérer le nerf de la guerre c'est l'argent le monde professionnel يحوج des salaires محسوب exorbitants des joueurs qui touchent plus de 1 million de dinars, plus de 2 millions de dinars, plus de 3 millions de dinars par mois. Et là, parce que des fois, le populisme, le populisme qui est dans une période qui est le populisme, mais la fin est que il a un travail de base de fond. Il faut du travail. Voilà. La solution de la GSK, société nationale. L'homme le plus مزمدني وكان قال يساعدوا كثير مثلاقين يثموا القبائل il peut pas accepter d'être la GSK tu peux pas accepter de jeter de l'argent par les fenêtres c'est-à-dire c'est des fonds perdus
c'est-à-dire c'est des fonds perdus pour le plaisir voilà ما زاد ناس يدري من اثني ديال لا جي اس كا فوالا عاونا لا جي اس كا وخما لا جي اس كا مي زرب اللي ميم وين ميزادني داير من دام واحد مقالتني صرف فوالا عند استفاد من الغاشي سيس عند مني بصح مغبان الغاشي تريد الدراري شزيت مول تريد لومبروا ديت مول قبيل ابسوليومون tu vas pas jeter de l'argent كان كايني يعني زمان فوا تعاود جاسك 10 مليار 7 مليار لما يا براب نعطس زون دافير كي لا كابي تعاود نكثن تجيب تكن تدري سنه دي 10 مليار 5 مليار 2 مليار 500 مليار كيعاود مي il peut pas aller en charge la GSK avec 80 milliards, 70 milliards, chiffre méga chaque année qui dit que 80 milliards, 70 milliards, c'est 700 milliards de centimes par 10 ans, ils ont écrit dans le monde professionnel, absolument. Tu te présentes, tu as la GSK et tout, خطر حسابك في سيمونا في المانيا ارجز ما دير من بروجي سيتي ان بروجي au minimum à moyen terme 5-6 ans, 10 ans. كنتي نسالي الله يحسبك 60 مليار باراني بزاف وزميلات الدار ضد واحد وي يعني ولاش محسوب وكان يتمونا مسار انجليزي ندير محسوب دي سيركوي ان طرافاي كيسفي محسوب الزمر الدار ديالي منيك ديالنا الياس كوميرسيال ندير الزمر ريكولتي غير منيك. En plus de ça, ce que attention dans l'ouverture du capital, c'est qu'aux Arabes, c'est compliqué, c'est pas facile de faire l'ouverture du capital. C'est très compliqué l'ouverture du capital. Bien sûr. Avec une société comme la GSK, d'après ce qu'on dit, les bilans, etc., est-ce que les bilans de 2010, Gmit créé la société Mitsura, le patrimoine, comment quantifier le capital, comment quantifier l'action, la levée de fonds, parce que l'ouverture du capital, c'est une levée de fonds pour soit sauver la société, financer les projets futurs. Donc c'est compliqué, c'est facile à l'ouverture du capital. اما دام واحد اما لا ديريكسيون اكتويل يمكن جوبونس ماشي جوبونس حسها هكا حسها لا ديريكسيون اكتويل تخدم على لودي تاكي بولين دي دام واحد وي جو بونس لا لودي تاكي بولين دي تو بيد ربي سوا ils veulent محسوب بغانا الحق كيك بار باسكو لانه كيقام باش نحاسب لا ديريكسيون كي قاعد هانوك دي مي جو بونس با فلاس انا خدم لودي تناشو جو بونس بوتيتر يا دي بيرسون ديريير كي اساي محسوب درامنين سوسيتي ناسيونال محسوب كي اساي دو فير لو طرافاي محسوب بروبارمون سيتو مي جو بونس لودي تيقف زعما بوريان دي تشبه ربي تبريباري نتحوس انك داويني سوسيتي ناسيونال تهكاين لو تيران تهكاين دي بابي على لافونس السوجاد اني ما نسنيش بيد ربي باسكو ربي تلقاها خدمت يمكن ولا حتى في الحال خدمت نيان سنتو باش حقنا لهم زرارها ميش بيد ربي فوالا تفكين بور سوسيتي ناسيونال لا يوثر حاجه اللي غني خدم ولا تخدم لا بوريان ديتو سي با Elias, c'est l'occasion, on va en parler un petit peu. C'est que ceux qui s'opposent, ceux qui peuvent s'opposer à des sociétés nationales, des chitsegweden, mais on كان يصطيف دهن أتصل les sociétés ils s'opposent يروح وجهنا société nationale يروح وجهنا سوناتراك même المول ديالنا وين يمكن سوناتراك أشوف c'est parce que une société nationale, ça veut dire ça, une mémise. Il nomine le DG, il nomine le directeur sportif, donc ça gêne un peu la clientèle, les clubs.
Mettez une société nationale, ça gêne déjà, ça gêne. Bon, il y a des gens, parce que il y a une société nationale, c'est des subventions qui ont 5 milliards, 2 milliards, un sponsor SIEG, un sponsor SIA. Oui. Alors, déjà, de un, si il va à détourner de l'argent, si on peut dire comme ça, contre la direction de oui, même si c'est l'entourage d'un parle. Oui. Hein? Déjà, de un instant, de deux, الشمال الدفاع ماشي بور ماشي وكنا ذوين ذي من عشو بيا الدوتر فا الدفاع بوليتيك الدفاع ريجيونال الدفاع محسوب سياسية تنظيم دمي ميلين ناسيونال انت تايلين لو ميتر رابور c'est-à-dire il y a un contrôle sur les finances du club, c'est ça. Il y a un contrôle, donc les risques de manipulation de grosses sommes, etc., à gauche, à droite, pour ceux qui sont habitués à ça. Parce qu'il y a la société nationale de Mohel, même si c'est une société nationale, mais il doit gérer le budget, il contrôle le budget, le fonds l'argent engagé, la gestion déjà elle-même, déjà en dehors du volet financier, déjà c'est protéger le projet, elle-même, la gestion, déjà elle a protéger la gestion, n'importe quel يحكم. Alors, une société nationale, minimum 70%, 80% à servir que le bénir, même si les actionnaires actuels ou à un moment, ils mettent une société nationale, ils mettent des plans X, Y, Z, c'est son droit. La loi protégée. Mais le CSA lui-même, qui possède plus de 80% des actions à la GSK, il est obligé d'accepter. Il ne peut pas refuser. Le CSA, le club amateur, les lois algériennes, c'est des lois. En 2017, les professionnels du monde algérien, ils ont créé le club amateur qui va posséder la plupart des actions. C'est pour un futur acquéreur. Vous connaissez mettre des sièges qui ont été avant. Ils mettent bloquer un actionnaire, 3 actions, 10 actions, 200 actions. Absolument. Le club de Mohamed Moutérez, un actionnaire, un petit actionnaire, mais il y a des gens dans le conseil, mais il y a des décisions à prendre. Il ne sera pas. ويوزنها مليح هي لا سوسيتي باش pour empêcher la transaction. Oui. بصح. يعطيك الصحة. ديجا يتيلي هذا الكونساي دادمنستراسيون. هذه لي actionnaire كامل الكونساي دادمنستراسيون ديال الاس اس بي يتيلي هذا. ديسميس يرنو من بعد مني حاجة ديمو حن تاز امبورطون. خاطر تصل غاشي غادن ممكن ندير سوسيتي ناسيونال سيريز كم حسب راجل كازاين في الموتو كلي قدام واحد ممكن يجي بريفير اتسيا une société nationale que un privé. Un privé قدام واحد ما يوصل مزمر تهضر ليس كيكيني وكيني زخمي وغير كاين. C'est bon, il y aura cette démarche. Absolument. Mais une société nationale, quand même, une société nationale, tu peux une demande, كذا غبلين كي غراك اكتحسن هكذا تلاقي تنزل سنه تتصل غاشي غادا بدا سن محسوب راجل كتكفى نو لو كان ندير شي سوسيتي ناسيونال ان كاين سوزان سيتويان يمكن ماشي يوكا وي مي الزرع تبع بالونسي زيك حملها بالونسي زيك حملها راجل كازيزيك تبع سيزيك زاب لي كون ندير سي سوسيتي ناسيونال ديجا لا سوسيتي ناسيونال بيان سور le conseil d'administration هذه لازم يهدوا فيزيك باسكو conseil d'administration c'est des actionnaires ça fait les c'est la société nécessaire représentant un directeur le président du conseil d'administration et tout mais sur le volet footballistique dans le volet technique dans le volet lui-même
Je sais بلي كدا مهند سير زكا موجود اداوين ندير في سبوتيفاي دو لا ريجيون مش لا جياسكا اداوين ماناجر مش لا جياسكا Oui, اداوين لي ريسبونسابل لي ديريجون لي ديريكت سي دو لي تكنيك اداوين سي لا جياسكا سي اسكي زعما بحال هكا سي سوسيتي ناسيونال بالك انا في جمال من ديال لا جياسكا باش بالك انا في متصايف ديال لا absolument, جياسكا بالك absolument. انا في كاين ديال لا جياسكا بالك انا في انا فوق لي زونسيان جوار ديال لا جياسكا من غير يخدم نتساوي راه تخدم سوسيتي تخدم كلوب de فوتبول تساوي راك شي دي ادمينستراتور كيتخدم لي تكنيك Oui, oui, صافي لاقاك دي زونسيان جوار لي زونسيان اون Absolument. ميتي بعدوك ني تساوي راه سي لي زوط ريجيون كيما كي داون سي لا ريجيون الكلوب بني الوغ لا والله جاسكا انا نحو كونطا كي بور موا لا سوسيتي ناسيونال دي زالجيريان دام واحد oui. اوني دي زالجيريان نتسالف زيت مورتاكي كنتسالف نكويه Eh, نكوني اوني le meilleur club en Algérie le plus grand club de l'Algérie oui. أي نوع نكوني on mérite même نكوني une société أي نوع لو كان دام واحد une société nationale une société nationale انا سمحي كان والله لو كان سمحي كان Ah. une société nationale il y a ce qu'on il y a deux sortes de contrôle. Il y a un contrôle au sein de la société, donc la société déjà elle contrôle le club, elle contrôle les dépenses, et en plus de ça, même la société elle est contrôlée par rapport à ce qu'elle fait dans la SSPA par exemple. Donc, ça, c'est le PDG d'une grande société, et par exemple la GSK, نتسى مانيس إلا قاعد يتحضر فوق الرئيس خاطر لاني وساو يا مينيستير يا اون كور دي كونت يا تصل حوايج كي فا امبيشي دونك سي اون فاسون صعاد زمر تعاون تمثلت بيان سور دام واحد تسيلينا les trous financiers soit les détournements d'argent, le gonflement des factures. Non, soit c'est parce que c'est de l'argent de l'État. Et bon, le contrôle, c'est à mes aides. C'est ce que je me dis, c'est l'État, c'est les caisses d'État, les particuliers, les joueurs, les commerçants, le contrôle, c'est pas n'importe quel destination, ما تم لي سيبونسيون نعم لي سبونسور تخميني كي هو absolument يعني نخدم الله يعني كي هو يعني يمكنني اون طونك بيرسون دم واحد اون طونك سيبورتر يمكنني والله اون طونك سيبورتر دم واحد سما ريغارد ما يتشاف لنا ويتشارف لنا oui ماشي كاتي حاسبن ماشي كاتي عسن ماشي كاين سكيما دم واحد سي لا جياسكا absolument سكيما انتريس هادو لا جياسكا وصومي الدم واحد وصومي دم واحد oui Nous connaissons, l'année passée, par exemple, l'année passée, les années précédentes, on n'est pas le meilleur club en Algérie. Nous connaissons la place habituelle, c'est le meilleur club en Algérie. Nous connaissons Chad, donc c'est un مصطلح de moi. Akar, deux semaines classé deuxième des championnats, c'est dégoûté. oui Après, c'est à 32 ans de la Amara, الله يبارك les années 90, fin 90, 18 اسمان كلاسي دوزيام غير مؤامرة دم واحد سي فري ماشي في هذا الوقت توجو لا ولي اسما تصديق تاع دم واحد نهلك وقيت دوزيام وقيت دوزيام نكون تورا دوزيام ما كي نتفوت فايو تيكيت وزاره ما دوار سورا سالي شويه لا كاميرا نيون فمريض دم واحد الور لا كاميرا هنا الور دم واحد pour moi, la solution, c'est la société nationale. Là, pour moi, qui n'est plus filière, une société nationale, ou minard, doit la GSK, absolument la musique, doit la GSK, donc on a un dominé football national. Quand tu as dominer le football continental africain, il faut déjà dominer le national. Là, quand tu as déjà fort, les motifs, il faut que tu aies حاجة en Afrique. On n'est pas les meilleurs, on n'est même pas parmi les talents meilleurs en Algérie. absolument Alors là, c'est de dominer le football national. Qui pour moi, la solution soit une société nationale, oui et une la GSK, les actions la GSK,
مدنا ضد واحد تسجل لنا لوبيراسيون تسهيلها سي فري تسهيلها لا ماشي لوبيراسيون كواع محسوب تسد موصف محسوب سي اون اوبيراسيون تسمو في نالا نعشو نو déjà parce que c'est une volonté déjà à la base déjà c'est une volonté politique وي ما لا ديسيدين ما لا قبل لي بوفوار بوبليك اللي يفتح الكابيتال دلاجياس اللي يفتح الكابيتال دلاجياس وي نهني ما نهني تبروتيجي لي كلاب تبزران لا نزران وي وي نضي دامي بصح ما يضمن بلي كتي اوبيراسيون محسوب لا لوبيراسيون زدي اثن يسد ونيا لاجياس كزدي محسوب ماشي ديك دي بارول دون لير نا دي وي بوبوليزم نا دي خطا لا اسمح لي بو لو تيرم لا نتذكروا يتسونا كاين شي ولا شفتيني تخدم كان البوز تشيسي تخمض مزوره تعدي تطفل تشطح وهاد الكيش نشتاق لها قد يكفوا ميم لونسيان لاكتيال ديريكسيون كي دي زاكسيون على جيسكا دوبوي اكس طون ونزمادني نوسان كي اثني ديال جيسكا شحال هاكي او كون دو فيو ils sont membres de la GSK واسي 2008 واسي 2006 واسي وي دي قبل بصح pour هذا غورسن نحن الكوريلا ناسيونال لقد داوينا سوسيتي ناسيونال لقد من دوموند اوفيسيال لقد لو بوبل كابي يلاقي ميم نحمل لاكتيال ديريكسيون نشوف ما الا قد تنابيي ديال لوبيراسيون اللي ولكن هاد الناس هاد السين سوسيتي ناسيونال ما دوك كيقارنوا السوسيتي ناسيونال لا يوكلي اسنينا بليك هذا الحق انه ما تاوي ماذا قال له 90 سوسيتي ناسيونال كانوا تيبلوكين وي وسيري لي ريسبونسابل محسوب لا سيتياسيون دو لا جياس ابسوليومون كي لا سيتياسيون لا جياس كابل دون فلو وي pour plusieurs années à venir il est responsable de tout ابسوليومون دوينا c'est la société nationale de تنميرتك الياس ميرسي بوكو فريمون سي اونريشيسون اني دبويض تنمير تمقران تمدي كضيدنا ميرسي بوكو سؤال داك الطوزا وطرد داويض باسكو وي وي اصوت غورك داش تبغى تدير داش تبغى تدير انا مدام واحد داش تبغى بور كونكلور اصوت غورك Bonne continuation, conclure quand des sélections de Mohamed, bonne continuation. Vous faites un travail remarquable là qui met à des solidarités bino ولا قليك والله بحبلا بسعك ولا بنك كيعاود ربي فوزي جالزن كيصرب بك يعني ربي جماعين الياس تنميرتي ايا قال خير صاحب بليزير